Ner malaken yam kana dialan kontin barwani lingwa seme kanwar online TV channel and wale bana roacha ka kui kwarni Puot Kang Minister of Petroleum Puot Kang en cha yian rewika juba kiir mayardit kel kɛnɛ Dr. Riek machar kabon kume SPLA-IO Sudan People Liberation Movement ke Sudan People Liberation Army. Puot Kang ramkel mi bumbum rei kumaka bana jode bana jaling tashi anga de menetin dialan kon tin shalat bana keling ka jalera mane. Gorno jin bro de palping kaliang de go guano bi ngajeno Puot Kang nga is Puot Kang gore jeno be jome bije ling ka bije nywakane de kokien mi jiram jidit kanwar online TV channel gore jeno jen der subscribe ko de notification bell der je twany komite mi shiberech ka kwi Nuer politician ke siasin tin kon bumne ken long tin kwating Nuere kwa jagang der gwano jen der subscribe ko Läär TV kan chamala shukje abana jome bana jelinga gwa ka do badan en che ben keje en wale bana roache ka kwi Puot Kang chol ramkel politician kangweni nuari jen ngwen mubum ke ngwen mutakalwang re nuari kalatin kona lada ke ngwen mubum bum re wika South Sudan ke liu no kabon Dr. Riek machar la kume SPLA in opposition bana jome bana jilinkel Puot Kang dab keje ke shanka kel kapai kel ron kis kelur kurbang wan wijan badde kudetich dab keje ka mandang ka Nasser County dab keje re wik ka Nasser yen gwaldan dab jeten tuga dwel gore de kadima refugee camp jen gwaldan tuga dwel gore kadeten ngay kono gwase dan ne ideal chinawo ko refugee camp managen ba chewen winami Puot Kang shol chal gwani shol ka shal mani Rebecca nya yechang shwedul gor ka de shweje tuk ka kabena secondary school ala grade 12 jen gwada dan gor jeten la secondary school 9 to 12 ke grade 12 tuk je ka kabena secondary school rei wika Addis Ababa dul gorna me dul gor kamandit rei rule Ethiopia ka Addis Ababa capital city dung Ethiopia jen gwadana tuga secondary high school etin rei wishin with me ka kore shwe ka Uganda ka shwe low degree ala shwe to ko ngot chwejo gorka university dung Uganda university kel mangaike mishal ke Cavendish University tuga je karon kin dangro de waldiok jen gwade dane tugdul gordeten che to ko ngot ke che ngot che ka gor alo ramdit mangach ta dan de ngot de kelel keja karon kit nero wida well ala 2010 shu Puot Kang Chulet kel Karamila Secretary General ka kume SPLM Sudan People Liberation Movement jen gwade dane ngot kume kane dak me ken Dr. Riek machar ken kiir mayardit ken karodine dak Chulet kel ke un mishal ke Ito Lonado mila kwere rewde ki deputy chairman ka kume dung kiir mayardit in wude mene wude money deputy secretary general ka SPLM Sugar let kel Chwa Puot Kang chwaja kwany la director of membership and recruitment rei wika South Sudan me Chwa Puot Kang chaja kwany ka jen 2010 mo chwa wona ka 2013 ngode kwer ka kore la muktab cha kwany tin Canadian contin gorga jeno bikume SPLM bikene join ki bikene ideal biken ke tiasco bikene part of SPLM gwade dan ngoda kan partner to one kan barar but gorga jeno ba main party in SPLM wona ka 2013 karon kine dangara widu wal jok chukor kam nuare kana jang chu tok
ala kam kir mayardit kene Dr. Riek Machar chu kormo chu rodo chu tuk ne wano no an gwasamo me shi korche tuok chu President Salva Kiir chu Dr. Riek Machar chu je gwanyen ojen elere ne ku no President Salva Kiir accused Vice President Riek Machar of a coup and gwasamo Puot Kang chunga kel kene Dr. Riek Machar no chu rodo chu bare wi ko juba kene Dr. Riek Machar ko de jannak mitere wijin gwade dan ko terame palkene re wi ko juba ka shuwa waka kuma SPLA ayo gwade dan e shamal chajalat and gwade ma chwaja kwan ala youth leader of the youth league ajan dobe dan e sha Puot Kang chaja kwan keje chola kwar ngwene no after the revitalized peace agreement ke kor kindang rawid wal badek no me cha Dr. Machar chaja kwan ala first vice president nyoka chawre wi ke juba no karon kindang rawid jandang ro no shwa Puot Kang no chwaja kwan ala minister of petroleum kwa ala kwan ke 2021 no Puot Kang chawre wi ke juba kel kana Dr. Machar ka kora shwa kwan ala kwar minister of petroleum ke 2021 jara medane kabliet no Juliet yo kabato ke 2021 gwada memengui kone ala Puot Kang ramdit no Puot Kang a kwermedit mangai kere wi ka South Sudan tema ko jan ram kabliet ka ram mangai ke gwan maladi ala jaka ba jak ba woka juba shirkame kon ngajeno katuman peace initiative ram kel mi la wero kenet yalen kon tin la bon dang wante chalat gwaskel ko te ka power sharing lat kene la we bo rajen winami ka kwi kuma ka kir mayardit ka do brande mal dar ben kaje kajen a part of kuma SPLA yo sheje peno laren michir kana mon kon gwad motena ko de mal dar ben de lat ke mal kam SPLA yo ka kir mayardit kalat ka mal ba kam bonatin ko kien ka kir mayardit so ci Puot Kang jala ramdi ta long mangai ke re wi ka South Sudan ke liu kalatin go tin kon le de kanan ka jaka je win to goal bo ra ne ke international community ka do brande South Sudan der woni am ka je ka jen kwi liet do brande liet de je ko ka je gwa de te Puot Kang te kwere ke liu no liet kwa je utilize gwa mitele je cha liet cha ja ko la kona ta nya ba liet mo ba je ko no gwasa me chirek che butwok no me che kor me je twok nasir ka jo me che record no ke ala don wone ne kuma kir mayardit jaram dana longmal antama kir mayardit yaramal wuje neten kon telaji SPLA ayo wuje ka bom la ja wuje ka che kuma SPLA ayo che ka be konzol che ka be tich che Dr. Machar che be tich be ju wi lor bang karam dan tika luang Dr. Riek Machar jaram dan de ran wuch mete karam woy kere kuma ka ke medong te ka gwalan misha kame shore kuma ka shi kwar shi jek ke ticket kuma SPLA yo dere gwano jin de SPLA yo de je kona konzol ke dere ka konti je no ramme ba je wuch roje ka je ba je wuch ko Dr. Riek Machar tika luanga but kan mishit kana mo all this process kan kir mayardit kana ka gor no meji Puot Kang che rwach la do ne enta ma kir mayardit che mala mo che gorno be je yar lo mal ko collapse 2018 peace agreement e dana cha tan che la do enta ma kir wojana nyok che kan move the dien ke che lanam the dien che de che jangne jare wo enta ma mu ka panal we kana ser ko barik bojo la de winemi ba civilian ba ko mak no jo mishalat Puot Kang no na me che loy kir mayardit che jaga jajet kir mayardit jena cha jogo no le demi shodo lot Puot Kang ramla roj boldly chira enwat mu bumbum ngany mandana gorke kum South Sudan ka gorke Nuer ka gorke ne dial ko kien no so ko chi lodin che jat ko chi Puot Kang ka gwanye no ken jakan de mona na kare wich ka Nasir no ke ka nanak ka panal ko Puot Kang aga Nasir County chugorno bika Puot Kang bika yian. On March 5, 2025, Puot Kang was arrested along with his bodyguard and family. The government did not say the reason for the arrest. Tell me kan ladno ngum yan ka Puot Kang. Puot Kang Chol is a smart person, a bold politician.
He's one of the youngest leaders in South Sudan. Okay, many young people look up to him, but his arrest in 2025 has raised many questions. A dua bedien me buku me mal bejen nonga je mongo de yena ngwane janone ala jode ngai keje ngum yena pot kanga je a kui ko jen che gorno be te kan ngwan be jode bi top ka dua be je dan nena pot kanga ram kel me te kel ngai ti kon latke a kir me yadi ngai lat ten kon latke ka ku me spelayo so tega chonko de larno ne dam dan dangmal e kir me yadi ko ko wesne ko tore a chika kware kana wuch kware me chalafu tuyo ko jela governor dung yambio chikana wuch atel spla yo tel jetetan na mo akel chukam momela elze minister ba chikana nyomo kana kan kuma spla yo kana consol anyok chikande chikana nyomo jakana ka cha restriction of soldier movement charge ladane yo tel den bijen kana kon mat pinya bonati so ci pot kang ci jore ci jitu bunon no mo ci kuma kin yadi te jago bloy de bejata kana ya la jor kana cha ma jeglet kana cha janga so ji kan pot kang ci kana yen ka changa di ka pay diok ron kin dangro de ka kore su kan dakse ma cha su kan nyok mi yen kana ka chanya dangro bakel ka pay de kono chola ka pay diok sorry pay diok amene pot kang bo pay diok su kan ka yen kan diala no yana kan dial ka pay diok changa di ron kin dangro di jando be dan yen kanaka na me ajana na godi yen ngai pot kang aram kelme bum rey wech ka South Sudan bana ngwan to ngwan bana ka link ka kwida ka kol gwasen be ka jan gwasame bana chong gwaduma biate mal babaye